Siyabonga Nkosi. Singahlala phansi mntana. Kanti kuba ngibuyise mama umfundisi ngoma wethu nkosikazi nakulele. Ngibuyisa program director wethu. Asiphele ukuhlela kamani mntana. Ngibuyise worship team ngesinye. Khonsa kaphansi namhlanje ngendlela abangalisayo. Jabanayo hayi. Siyabonga. Ngibuyisa ke leadership yonke yebandla. Ngibuyise otata ngibuyise mama. Ukuthi wasisi abantwana abancane. Ngehle igama lenkosi. Kuvile bakuthiwa kubani baqala abakhona. Ukuba bakhona behlamba futhi sebelele bethu ngabuyisa. Sithi bamkelele phakathi kwethu. Bathandekayo ixesha lesibhithi. Ngicela sibe siyifunda. Sibone ukuthi kuba usithatha sibengabe. Siyalethe ngempela wena. Siyazama. Siyazama thina. Siyazama thina. Incwadi kaYakobi. Yes, chapter 2 kuyoza kuthi. Yeah, Yakobi chapter 2. Revelation chapter 29 watholeka isicelo. Yakobi chapter 2 verse 14 down. Siyazama thina. Verse number 14. Yeah. Unceda ntoni na? Verse number 14. Unceda ntoni na bazalwana bami? Uba umuntu uthi unokholo abe imisebenzi yengenayo. Lunako yini na ukumsindisa ukholo lwakhe? Ukuba ke umzalwana nokuba kudade bathi bahambeze eswele ukudla imihla nemihla. Athi ke omnye wenu kubo, hambani ninoxolo, yothani, hluthani, nibe ningabaniki izinto ezifanele umzimba. Kunceda ntoni na? Ngokunjalo nalokholo ukuba luthi lungabi namisebenzi lufile ngokwalo. Ngosuka omnye athi, wena unokholo, ke mna ndinemisebenzi. Ndibonisa ukholo lwakho olungumsebenzi olungenamisebenzi yakho. Nam ndokubonisa ngokwemisebenzi yam ukholo lwam. 19. Wena uyakholwa ukuba uThixo mnye, uyatyhapa. Nazo iidimoni ziyakholwa zibe ngamanwele. Uyathanda na ke ukwazi mntundini ungento kuba ukholo ingekho imisebenzi lufile. Uabrahama wethu akagwetyabanga na ngokwasemisebenzini akumnikela uIsaka unyana wakhe phezu kwesilingalelo. Uyabona ukuba ukholo lwalusebenzisana nemisebenzi yakhe lwenziwa lwaqikelela ukholo ngokwasemisebenzini. Sazaliseka isibhalo sithi wakholwa ke uAbraham nguye uThixo, waze oko kwabalelwa ekulungiseni kuye, wabizwa ngokuba sisihlobo sikaThixo. Niyabona ke ngoko ukuba umuntu uyagwetyelwa ngokusemisebenzini kungabikho kwaselukholweni kodwa. Ngokunjalo ke noRahabi iyenkazi akagwetyelwanga na ngokwasemisebenzini akubamkela ngobubele abathunywa abakhuphele phandle ngenye ngayimbi indlela. Kuba kwanjengokuba umzimba ungenako umoya ufile, ngokunjalo ukholo ingekho imisebenzi lufile nayo. Isithelo chapter 20 verse 11 to 15. Dabona inhlone emhlophe enkulu nalo hleli phezu kwayo, owathi umhlaba nezulu wasaba ebusweni bakhe, azafinyelelwa ndawo ezo zinto.
ndabona abafileyo abancinane nabakhulu bemi phambi koThixo, zavulwa iincwadi, bavulelwa nenye incwadi eyobomi, bagwetywa abafileyo ngokubhaliweyo ezincwadini ezo ngokwemisebenzi yabo. Lwathi ulwandle lwabakhuphela abafileyo, lwabakhupha abafileyo abakulo, kwathi ukufa nelabafileyo akwaphuma lwathi verse 13, lwathi ulwandle lwabakhupha abafileyo abakulo, kwathi ukufa nelabafileyo kwabakhupha abafileyo abakhona, bagwetyelwa lowo ngokwemisebenzi yakhe. Kwaza ukufa nelabafileyo kwaphoswa edikeni lomlilo, oko kukufa kwesibili. Kwathi angafunyanwanga ebhaliwe encwadini yobomi, kwaphoswa edikeni lomlilo. Baba egameni likaYesu Nazareth, naliphi Nkosi izwi lakho elinamandla, izwi lakho elibukhanya, izwi lakho elisisibane, elisikhanyisela endleleni. Siyabela ngezwi lakho Thixo lisikelele, uthethe ngalo nangalo endleleni egameni likaYesu Nazareth. Amen. Namhlanje ke ndifuna sithethe ngalamazwi bathandekayo phantsi kwesihloko esithi, is the kingdom of God benefit in your faith? Ngabe ubukumkani bukaThixo buyazuza na elukholweni lakho? Cela uzibulise kancinci kahle le-order le-microphone ukwenzela into yoba ndingasebenzisi energy selithile kakhulu. Bathandekayo, kumele siyazile into ethi uma sisindiswa uThixo esilanda ezweni, uzeke silanda ngenjongo yoba sizoba inzuzo, sizoba lulutho ebukumkanini bakhe. Akekho umuntu osindiswe kuba yena ebehalela nje usindiswa, kanti laba ebengatshayi, engaseli, engamoshi bantu, kodwa uze ngokwecebo likaThixo entsindisweni, hayi kube sithi ndazi ngoba ndiyimilele insindiso. UJohn uthethayo kuchapter 15, ayinini enikhethe mna, ndim naThixo okhethe nina. Ngamazi xa sikhona endlini kaThixo kumele bathandekayo siyibethelele le nto ihlale ezingqondweni zethu, siyazi into yoba sikhethiwe silapha nje. Ithi loo nto you are special emehlweni kaThixo. Wakubona uThixo ulungele into yoba akukhethe phakathi kwendingini yabantu ekhona apha emhlabeni. Bangapha abantu namhlanje abathabalalayo, abanye ukuthi basize ngoba yini madoda ibe yiwaste yemfundo le, ukuba ingase Nkosi yami ndiyebe ndinxibe nemfundo ndimshiyele igobhoza elingafundanga phansi. Ilizwi lokuThixo ukwethembe kunjalo. Wayeka abantu befundile, wayeka abantu benezinto zabo, wayeka abantu beqhubekile ngoba hey ungathi silungu esila bathi Nkosi yeka thatha izinto ezingenamsebenzi uThixo, to shame those abacinga ba-wise. So uba khona entsindisweni i-privilege ukusindiswa. Because kanjani oThixo ubone ntoni nathi wangithemba ndingathembekanga nje. Ukusindiswa bathandekayo yinyweba, uphethe eyona nto yakabizinga eliphezulu, into yasezulu. Ayi-understandwa nangubani, ayitholwa nangubani. So sisebukumkani bukaThixo,
sinikezwe lendwebo basibe lapha sizoqhamula elilifa. Ukwamkela kwakho the day uthatha decision yoba uyokwamkela uYesu, yayiplan kaThixo. Akufanele ukuthi uzingombe isifuba, hayi kaloku nazikhethela lento, akho mntu uzondixelela. No, umzalwane uyanqandwa, umzalwane uyaxelelwa, umzalwane uyakhalinyelwa, ngoba usentweni kaThixo, hayi entweni yakho. Ukwazi ukuthi hayi ndazikhethela lento lena, otherwise ukuba ucinga kanjalo uyawuyekela uThixo. Ibe sawa insindiso ukuyo. Kodwa kuba singalinga sibethelele elizwi liku-John 15 verse 16 elithi, ayinini abakhethelo. noYesu Kristu abuya lamazwi wathetha xa sele zifikile iintsuku zakhe zoba alishiye ibandla emhlabeni. Uthi umthandazo ku-John 17, bawo abo ubundinikeze bona balishumi lesibini, ndibafundisile yonke into obundithuma ndibafundise yona, ndiyahamba ngoku. Uthi mnye kuphela olahlekileyo kubo abo wena Thixo ubundinikeze bona, mnye ngulowo ube edalelwe isihogo, uJudas Iscariot. Kuye yedwa lahlekileyo abo ubundinikeze bona bafundisile futhi bayigcinile bakhusele bawo. Uyaba akaklemi into babasizele abantu, uthi bendibanikwe nguwe obuzise abantu. So kumele siyazi akaseklinga Thixo sivulelwe iqango nguThixo, ngoYesu asize sibe khona. Ubusizo bathandekayo akukho light njengale ndlela sekubona ngayo thina. Into yokusindiswa nje i-choice, uzikhethele. Uthi ke Paul ethetha ngabantu ngaye uthi I am a slave. Uthi mna mbanjwa wasenkosini. Ungekayivi into yoba ana-choice, ungekafikeleli kuloo ngqondo njalo ebomini bakho, into yosizwa kwam ayo-choice. Nabantu ahlabiyeka phathi ndilikhoboka, sendibanjiwe, sendikho ngenxa yoba ndibanjiwe kule nto, ndilikhoboka lale nto. Ndiyarhalela bona mna uyiyekelela ndingayenzi le nto, ndiyarhala uphuma kule nto phathi ngoba ndilikhoboka, ndiyanyanzeleka ndiyenzile intando kaThixo. Kumele usindisiwe ufikele kwelo nqanaba loba sendilikhoboka, sendiphila ndilikhoboka. Uba ungafuni uba likhoboka, uzomane udlala umayini no-out, ngena uphuma. Now sifunda apha namhlanje kule ncwadi kaJames. Apha uJames uthetha ngokholo, nto leyo siyaziyo sisonke singamakholwa. Kumele sibe ne-faith ukwenzela into senzeke ebomini bethu. But nangona uJames uvela nenye into, uthi ukholo kumele besebenze. Uthi indlela elikwazi usebenza ngayo ukholo ukuba lukhona kodwa ingabikho imisebenzi, ithi loo nto lufile, alukho. Uba uthi likhona ukubana njengomntu oxokayo, uyaxoka uyabaxokisela abantu awukhona. Ngamazi ukholo luvezwa yimisebenzi. Udeskathi ukholo ngeke lukusindise nokusindisa, but imisebenzi yona siphila kuyo, siphumla kuyo. I-revelation ithi ndabona isihlalo esimhlophe, ndabona abadala, abantu nabantwana abancinci beme phambi kwaso, ukuze ulawa gwenya lokayakhe imisebenzi. Kwavuka nabo bebetshona elwandle, babetshile, baluthuthu, babedliwa zizilwanyana endle,
bavuka basoma phambi isavulwa incwadi ngoba yabona ayiyanga lencwadi bathandekayo funeka uyibambela ngesisavulwa incwadi kwavulwa nenye yantoni yobomi andizazi ukuba zizatoni kodwa zininzi ezincwadi kanti zonke usizo funeka uyitlole kanti hamba kakuhle endleleni awuyazi uba iyawuthini incwadi kodwa namhlanje sijonge kuleyo bomi yokudla ubomi unaphakathi ngapha kwejwabu ithi yabona leyo bomi yavulwa ulawo kwabo babe phambi koThixo wangena ngeye yakhe imisebenzi hayi ngokholo ungena ngokholo ke xa luproduce imisebenzi then ke singakuvumela but lulodwa ngeke lukusindise xa ndijongana nabasekufiki bethu I wonder ukholo esinalo ubukumkani bukaThixo buyabhenefithana ngabo ngoba thandekayo ukuba okanye bahlobo kumele siyazi noba uThixo akhona umuntu ahlala umbone sesogwini uThixo ngomqondo wakhe abantu bakhe uhlale baphelele ubukumkanini bakhe ngoba kakade badalile loo nto but apha emhlabeni abantu Thixo bazise noba bazosukisa yena bashiyeke neprayer uyesu wayitshoyo wayinika abafumani thandazane nithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe emazulwini ngamazwi le nto yenziwe ezulwini yile sizoyenza apha emhlabeni then masesisuka apha sisuke siqiniseke uba ebesikuzokwenza kwasemazulwini emhlabeni sikwenze ngokugqibeleleyo silapho for intando kaThixo but ke ngokuna ke ukuba khange sikwazi ukuyenza apha emhlabeni intando kaThixo ithi loo nto asisakwalifayi uba sifuna ukuyenza phi emazulwini uyiqala apha emhlabeni ukumkhonza uThixo itsho ingoma masifika khona le sidumise nabezulu siyenza apha intando kaThixo now inkinga ngumbuzo ngabe ubukumkani bukaThixo buyabhenefithana kolukholo njengoba uyakholwa nje uThixo yena uyabhenefitha kungathi kanti ukhona nje occupa ispace kodwa ulindwe nzayibeka usindisiwe baninzi abantu bazosogwini besindisiwe bona abaninzi azosogwini into emathela bekuseni nalaba bakholwa nokungcwanya bakhiphe nje iphesi bamathi isifa ndibe ndisekhona khona ungcwanya abayazi point yoba xa ukholwa ukholwa kungcwanya kodwa ukholwa mandisuke emhlabeni mandifike kuThixo nam imisebenzi yokukholwa kwam indingqinele ukholo bathandekayo olungena amasebenzi lufile khawusejonge namhlanje njengoba ukholwa njena yintoni uThixo ashoyo kodwa ndiyakukholela Thixo uyabhenefitha ngalena into iphi imisebenzi yokukholwa kwakho iphi imisebenzi yokukholwa kwakho uAbraham ngokholo yavela imisebenzi ithi uAbraham wayonikela unyana wakhe ngokholo ukholo lakhe laveza imisebenzi waze ngenxa yemisebenzi yakhe yamlithisha abizwe ngoba lelungisa ngoba woyika uThixo modern ba agcine umntana wakhe ithi nenyukazi ibambele ndawo inyukazi prostitute uRahab wasindiswa yimisebenzi engakholwa kanje wathi ukholo sithatha ngoba ukholo kumele ube noYesu ezibeka kanjani
Mekusindiswa. Uzosinda sila ayakholwa. Wabonga makholwa. Bonga. Makholwa. Kana kwa makholwa koboza. Saxoka bembathisa njalo ngokholo. Kwakholwa endiyo. Bonga makholwa. Kwakholwa. Ile khona nje umuntu othi ngamkele uYesu sindisile. Nanso nje siyibona. But iBhayibheli inyukazi prostitute yokuhlala eyaziwayo uRahabu yasindisa izibhayisi zize kuhlola ilizwe the time ama-Israyeli ethenjiswa ngeKanana eyolijonga ilizwe abona la madoda ngamadoda okuhlala hey abantwana asibazama baleka ukubulawa angena emzini welenyukazi iyenyukazi lababona ngabantu bakaThixo aba la decide balithathe risk libafihle labafihle silingini kwalo beza abantu balikhangela bekhangela abantu bakaThixo uThixo ngenxa yemisebenzi yenyukazi emihle awayenzayo osiza abantwana bakhe uThixo wathatha lo misebenzi yayiyo eliphumula kuyo inyukazi kwathi kanibulalayo yonke into ekhona phaya eKanana nishiye nje ifamily kaRahabu nikole ngoba imisebenzi yakuthethelela sizophumula ngemisebenzi ubukumkani bukaThixo akhombiza ngokuthi ntakwamkele yezo Yesu ngicela lolo namawuyisela amamkele Yesu and they can't buy I hope I can't find it. And this is the best to see when I go to go to cleaning. How zona zami. Most of the people are homes around go to cleaning. Jana go make us to go to dai. Ko da yaba ulanda utala baya naba implement of go to cleaning. Ngo se cleaning bitu maba. Ino na uli nganza ya mimpi. Kan sayang ya bo. Swapa amamchoboka no lelo pelwana fika ukhona igqira elikhoyo lapha lisibona siyabulisa molelo libona bathathu ndathi ukuthi siyaphila tata Nkosi yaqola isiqini yes wabuza kumntana athi hayi siyabonga baba ngoba yasobe ngoba sekugcina inkosi nje nxa ubona lokudala Wait, go ahead, the promises way. I started cleaning it, and I was there, all house in swap, all to one. Now, you look at I'm one of the command. All I have, but I was seeing this one, Miss Seventh, and I can't get Abe, who go and introduce Evangeline. But Miss Seventh, Yayo Evangeline, Yat Emi Kuba, and Zetos along Salwane, Zezo so we are qualified and lwakho, my God, we are fair. Urahabu wathebona intoba azobulawa abantu bakaThixo wala urahabu wathela ubomi bakhe wabafihla kweyakhe indlu akuveli nabani pha kumakhalipho khona vele abantu abenzeli isibizi babanitha abazalwane bekhona abazalwane abafeni ngojangele eBhayibhelini nawana ukhona i-friends akazibuzayo wabhala ngobani ngenxabo yemngqinela kamakhe imisebenzi ithi hayi wayingqina nje kade ayingekho imisebenzi wayixoka ababayibongo abazalwane ayi diyasonyaka isono kanti hayi kuthiwa yo iphi imisebenzi imisebenzi bathandekayo edingekayo uThixo ayifunayo ukuthi njengoba sikhona evangelini sisindisiwe njengoba sikhona endlini kaThixo uThixo ungasitsalele yona ukuba izulu libhenefithe ngokusindiswa kwakho kawukhangele mani umzalwane sawumasisindisiwa
funeka siqale hlanga past 10 before siqala ngo-10. Why? Abekho abazalwane bokuthini abaye bacinga abaze qala bafike balungise ntoni izitulo. Sonke nesixoka sikhathana uba hayi right thina sisensiwe. Kanjani imisebenzi yokholo? Kuthina into yokulungisa izitulo. Funeka uqale late because abekho abantu kulungisa ntoni izitulo. Imisebenzi yokholo kwakho libenefita ntoni bandla likaThixo ngawe? Njengoba ukhona nje bandleni, yintoni bandla elinqwala ngayo kube inzuzo ukufika kwalo mzalwane kweli bandla? Xa kungqina ngenyukazi bathandekayo, uthi abantu abasindisiweyo akhona sinoyifakaza ngabo. Bayibhile igqina ngenyukazi, into iziqwayizela nje esitratweni izisola amadoda abantu for ufumane imali. Uthi ke wona ndiyabuza kuwe wena ukholwayo ndithi nanti imisebenzi izaleya undanyandanyaza ngoba ukholo alibonakali. Hayi ngiyakholwa iqala kwimisebenzi yokholo wakho nandibeka nasimisebenzi into iphephile olokholo lufile xa uzoembarasa umntu ongakholwayo azobeka imisebenzi wena usithi uyakholwa usenza bhetele akho misebenzi. Xa ungumzalwane kumele igade into yoba ungahambi ixesha elithi ubankrupt ngekhonto lokhonto egameni lakho kodwa usenzile uthi uyakholwa. Ubukumkani bukaThixo uzuza ntoni? Xa ungumzalwane ukhona ebandleni, ngoba ndithe charity begins at home. Awuzukwazi ukuba ube bhudi ngaphandle but ebandleni asikakuboni thina. Mama, into yoba usindiswe uthi akukhethwa izebhethele yazi kahle uba kukhona uxanduva kumele utheni uludlalile ebhethele. Ndivuyile mntantloko uba ndikubona ungena kuyeshithini waxoka umoya wam olulawo le ndoda yenza kathi because nawa emoyeni wakuburhane ongangeni kodwa kubalulekile into yoba xa uthi bale ndidinga kule ndawo ndiyayenza ngale nto uthi bale ndidinga because each and everything into yenzela uThixo ine-reward phakathi. Kukhona i-reward ehamba nayo. Kukho abantu bathandekayo bakhona ebandleni likaThixo akayazi noba kuyakhanya nena kumnyama, akayazi noba kuyavala kana kukho njengoba thina sithandaza Thixo mayivule i-lockdown, akayazi noba makathanda sathini yena because akayazi noba kuvula ukuvulwayo bekuyafana. Sasa kuyafana abantu bakufana kuyafana. Andithina kakhulu ngale bethina ngathi moya ukuphepeza ukuthanda khona ine laba laba abanilindi ngabe bafike phakathi velela betekisini phepeza ukuthanda khona ayifuna nje semathekisi sithi isikole osi so yavidorayiza kodwa esintsho ukuthi imisebenzi awulikholwa ijonge ngoba ukholo ngokwe-nature kaThixo ngokwe-design kaThixo alidizayina ngayo Thixo ikholo ulidizayinela uba lungene kuwe ludivelophe likhule ngokhula lide lifikele lapho luprodyusa khona yena kuthiwa yinto leyo ziziqhamo zokholo. Isiqhamo sokholo sinye imisebenzi. Lwenze ntoni ukholo lwakho? Ukholo lwam lenze oku, ndikwazile uhlangula abantu besezidingweni, ndikwazile ndafana noDokasi ndasikelela ndablesa abantu bendihlala nabo bathi bebeswele ndafika ndayisolution.
ithi iBhayibhile nangona wathi wakufa uDokasi bakhala abantu beva uPetros ukwilala engaphesheya benza inzamba makayobizwa wabizwa wafika yintoni kwathothonga Petros uDokasi ebeyinto yonke ebomini bethu akakwazi ukufa lo muntu usibona sombethe njena esithungelwa kulo mama esinika mahala thina mahluphekayo sawuphinde singathwe ngubani kwanyanzeleka uPetros bakathandazela uDokasi bakabuye back ngoba abantu bakhe bayamfuna singakhala ngantoni ngawo wena ungathi phakathi kwabantu ngalabantu wathi bakhala ithola ngokuthi uduhu kodwa kuthiwa kubhubhe umuntu kuthiwa abatsho kwathi abantu bawungala xa behamba ebandleni kwayo ya sobenza umoya ukhule nebhaji lo ya ebesifuthamisele whatever reason ebefuthamisele ngayo ukuthi ubethe umoya kumele uliwe mani xa kunyangalala wena phansi abantu bathwalisane entloko yini Thixo wami ubungakhetha omnye njena yini bawo sawuphinde sihlangule ngubani apha sawuphinde sincedwe ngubani apha khona lo mzalwane ukholo lwakhe belingenolise belinemisebenzi kholo endlini kaThixo alapha endlini kaThixo uzokwazi u-excele ngaphandle asikwazi ke u-excele ngaphandle bathi sifeyile apha kaloku apha kulapha ifoundation ikhona kulapha i-basics zalo ukholo uziqalwe zibhaqwe khona hayi zikhona ziphela apha awuziyoba good ngaphandle i-community yakho hayi iseyifeyike leyo kuloyisa kakhulu qala kodwa amahlwempu usaqala yileya lapha ikulingisa leya lapha kunika yo JJ vele kuthi mandlini every day sendiyazi la ku-JJ lizo ku-JJ uzokondla manyanyana amahlwempu uzowadampa endleleni futhi uthina kuyayazi ke into egenuine uyambonga hayi kanti uyenzayo uyenzela nje amehlo ayikho genuine lento yenziwa umuntu wenzela nje uba recognize ngabantu hayi naye wenzile uthi kubathandekayo wazi iingcinga zenhliziyo yethu uthi uyenza seyazi wayazi ngathi before the foundations of the earth uThixo umlobi never ukhona ivesi ethi ukulungisa beni ungodlulwa boba mafarasi bulungisa beni bungodlulwa boba mafarasi satsho bathandeka yazi kumele bebothered ukuthi usindisiwe ebandleni lakho you've got nothing to do uthi kuyitsho ngomlomo wakho yo hayi zonke indawo zioccupied waka wathi uzale ukufuna ehambe ebandleni hayi nje mandicele mandihamba into hayi ndiyabona ukucwela sensativa ya lento bendiphuma ngayenza sayinabantu ngoba hayi uzikhethe ngela ke kusenge lento uyithandayo idla ngoba kanti ayiyo uyibizeleyo abantu bathanda abantu uthanda into kanti ayiyo ibizeleyo umzekelo abantu abangakwazi ukucula indlela awuthanda ngayo umculo just imagine ke ngicela uthanda into yami indlela uthanda ngayo umculo content of a concert uthanda yabona nawe ba-action kukhona lokho into ke ukuba okay ngifakile one ngathi ngazizama umfana bakhona ukuba ake kodwa for one two engomeni ngathi usazama sikhale ungweva sipha hayi ukhona abantu ukwazi ngeke sibone mina nami ngithini worship team yami baseyindazi yakwazi ukulungiselela ngibona nami ngathi powerful bayakwazi abantu abashayeli hayi bafana iqale ngekhephazi bayichaka mfuleke banoqhumi kakuhle khona ike ngoba ke sikwazi kamlungiselela hayi uvalo yo I give up
hlale phansi esitulweni umbukela hayi makazaqhubeka ngazamle. So why lo material athathe komaso ngeke akwazi ukuthi kodwa yo manje athathe umfundisi bakhamcule ecaweni khale uzukiswe hayi kuphuma ngayivanga mawacula nje bathini ngokuthi ukhubeka. Then I realized later okay umuntu kanene uyathanda ukuyithanda into anganayoko. Masathi umzekelo ngoba sikhula emakhaya udibwe yisoap nemiqa yaba lapho ukutya ngoba edithiwa bakuyahlutsha emakhaya kukho itshomi yakho okwaye kuthiwa imibhalo kwamavili yabo vili lesonto yiyo la vili nje baligqibezela vili ngolifaka irama qoba yiyo yabe akamnidi yakhe yadla negqibela vili tu ithi ayingeni nawo nanko lo muntu kufika kwabo akanamdla wokudla bayefonini sudlala ma yawuthini ungamamdla ngoba la rice ikheli pha ithwe raja awuwazi naloo nto yeraja ayintoni leya omayelo uba kayirhalile bona thombe izonto ngasudlulebone ngawubusaba ke bendihlafunana isimanga xa nifika ngokwenu abadla kondibeka abantwana njengoba unentloni nje xa nifika ngokwenu ukubiza ngegama hayi mani ndiyefoni ntona akhona isigwampe esi akhona umqa aziphekwa apha kokwabenu ziphekwa apha kokwenu unakekile wena zenzo zokwenu naye kwenzenje abathandekayo unakekele zaphi ngokwabo uyabona ndingaphesha apha ndirhale kwakokwabo rhale kwasekhaya ilishwa andingowabhayana naye ayingowalapho ifana kwake nabantu umntu le anayo into lokho engayiqapheli erhala le yapha ngaphesha akathina ngayomaxesha akanayongo ke ngomle ifana nabantu okuthanda ushumayela ungaqala umphika kakhe hayi ngomshumayeli yintoni ayi-asha mhlawumbe hayi une-leadership yomuntu because ungayidibanisa i-leadership yokushumayela that is why ibona izibhabhaba ezishumayelayo zishumayele kulilwe kodwa xa uye ebandleni layo imess because kaloku ku-end uyibeka kuhle ku-end alikho kodwa sithi international speaker kodwa alikho ngoba ukushumayela wakudibanisa nantoni ne-leadership uzobashumayeza then uzokwazi uba ube nazo ii-qualities ze-leadership sewubashumayezile na then zikhona into yenziwa uxelela le uyoyikhupha into enganasukuba uma ifaka lo mdlalo uyaphokoza yazi ukwazi besithi umthandazelo nekethe umthandazo wakuthi uyaxoka ufuna igobhoza akho sifuba unekoke ingxaki qualities ze-leadership azikho ithethwe into kwikomiti yabo bagqibe ngeplan nawe eyihleleza nenza leli department mina ngilate yabona thina sikude ugqibile ufuna ixela ngoba eyakho uzobuza ukuba benisithi khawuthethe na benisithi akayixela ungayixeli banjalo abantu abanalethi ungayithethi entakuhlelela ungayithethi ufuma wona hlanu lokugaka sowuhlanu lokugaka hamba kolihlebele bafuna ngoba ngabe uyithethile nje nawe uthena lekene wazi relieve atana wena wa-free ungafuneka mhlawumbe bowuphekile tana ungayithethi ubuyithethile nami ufuna uyithethe nandiyeke nami ndodwa kwami ungayithethi nami ndiyixelele ukubana ungayithethi faith without works is dead. Siyavala kuthetha ukholo lufana kwa nomzimba. Last verse. Lufana kwa nomzimba ongena moya
lo mzimba lo sidumbu xa siwubiza. So it depends, once ukholwa akunamisebenzi isidumbu. Elisho ngolona abathandekayo isidumbu ngoba yinto espiritual ayibonakali. Sihleli naye kanti hayi ihleli nesidumbu ekhulwini. Kodwa peace nokholo. Enjena appreciation ngomfundisi ifikile then sithi xa asibethe imali ethile sokwaba umvesithi na yo sawithatha phi ithetha ngabantu abanokholo kanti bayithetha esidumbini. Ithi iBhayibhile ngendlela elibeka ngayo khona ithi ungakulinge ucinga uba ukholo wewedwa okholwayo uThixo. Ucinga ingaba uyakholwa uzawukwazi ukungena ezweni. Ithi no namadimoni ayakholwa njengawe. Uba uThixo nguye yedwa. Njengoba ukholwa uba uThixo namadimoni akholwa njengawe. Ithi ade anamanwele. Yabona ke bafuna bhetele kunawo. Njengoba ufuna ukholwa nje. Namanwele amadimoni. Amadimoni amanwele nyani ke ukehlile uThixo. Qala wona amadimoni. Wabethwile. Bekhona imfungu bezilele lo xesha ngabona abakhothiqwa bothuswa ngamadimoni xa eqala bemanifesta abathi ivesi Jesus oh hallelujah ungaze unyuka uphopho ngidala senyukele ke thina samehlisa sekubonakala nje ungaze unyuka uphopho biza umlilo siqale umuntu ungabiza umlilo ukheke uvuswa ngamadimoni. It's Bible. Now amadimoni ayakholwa and anamanwele. Amadimoni ngawo amphika sibeka uThixo. Yazithi oemsizini yabasana akasikhomela ezantsi basana. Ubona kukhona ingenge ngounderstand yethu lo mntwana. Ayibone kule nto uba maphansi izandla. Ayiva nayivalo. Uyoziphakamisa kasenhlamba zithoke. Siyazithoba ngasiyobeka izandla amadimoni kungaziphakamise ngayo. Ubona sekuleli sobaphula ufolo ngokholo twathi ngiyakholwa kodwa ngamadimoni okholo iphi imisebenzi bathandekayo omfuthi lizakwenzani emandleni yintoni kanti le themathethe lethoba ayifiki namhlanje indlela elibandla libopharetha ngayo uKristu ogcina uThixo ngendlela abantu besenza ngayo abantu beloxesha abuyazoyithetha as ipart lemisebenzi emihle abhenefithe ngayo uThixo. uThixo abhenefitha kanjani ngawo woyika wonqana nokuasharisha njengoba ngathi iasha ayeyinkulu uStefan indoda eyaqulwayo yafa iqulwa ngamatye ngenxa yemisebenzi emihle elukholweni. Indoda yayi-asha wayi-asha mos i-asha yingomlungiseleli ulungiseleli asha xakuthela ngomlungiseleli thela nge-asha because i-asha ilungisela every bottle lapho. Indoda igcwalise lukholo ithi Bhayibhile igcwalise lukholo nakamandla kabongcwele. Stefan wayi-asha wafela emsebenzini wakhe. Samuel wayi-asha ethempelini kathi beqiniseke uba iklini itempile yonke into ime ngendlela. Bafike wayisebehlala kanti uku-asha bakhe kuzomthathwa uSamuel bumse ba le pulpit umane uyiklina ikuzoma wena ushumayele kuyo waba umprofeti kathi intercessors. Indawo ezibalekwayo ngabantu abaninzi bafuna indawo ezicacileyo nezisemahlweni nezizokwazi bazinikeza attention. Intercessor angayibeki intercessor mina ayilobali abantu bathi intercessor. Sidinga intercessors. Siyazi intercessors uba ziziqhamo zokholo ezo imisebenzi uzawubonga namaqhawe ziyavela intercessors
sibhala kule ncwadi ubhala nabani apha nabo umbhala awubhala nje apha kuvela abantu ekuveza imisebenzi yabo ngokwendlela operator ngayo phi ebandleni kaThixo. There was a lady called Anna. Awufunda kwincwadi kaLuke, I think chapter 2, uhambeke ukhangele bayekule verse anokuthi zenabikala yencwadi kaLuke chapter 2 or chapter 3 uzoyifumana ithi kwakhona umhlolokazi awahlala etempileni for 84 years. 84 years ehlala etempileni intercede. Ithi Bible wayezile ukudla athandaze etempileni ecela uThixo ngokufika kukaKristu Yesu manje afika uYesu. It was swelekelwa yindoda eneminyaka ehlele like 87 only, which is 91 years. Xa sizidibanisa asiyibali ke yokuzalwa kwakhe siyazi wayeni ngaphi utshate neminyaka emingaphi. 84 years ehlele etempileni ezile ukudla. Ibona verse number 36 chapter 2 dala. Wayekukho noAna umprofetikazi intombi kaFanueli wasesizweni sika-Ashera. Yena waye eselukhulile kakhulu, wayeke ebehleli nendoda iminyaka esixhenxe ethabathela ebuntombini bakhe. Waye yena engumhlolokazi ominyaka ngathi 84 obengeki etempileni ekhonza uThixo ngokuzila ukudla nawokukhunga ubusuku nemini. Xa besibona naye bezothi uba ekhungela ukuthi sekuvelishwe lowo ulithemba likaSinayi, the King of Kings, Jesus Christ. Intercessor verse 1. Bakuthiwa yayingumprofethi ngoba abantu bacinga noba ubuprofethi kumnxa uma apha uthethe izinto abayazi uba ubuprofethi buzizindlu ngezindlu uprofethi. Eyakhe iline yoprofethi ibicala lantoni le-intercession, because yena ebebona izinto abangaziboni abantu. Uthandazwa njengabantu bethandazela izinto, yena uthandazela into abangayazi noyazi, abanye nabangayicingi noyicinga, ukufika kwaKristu Yesu, ukuzala nokubonakaliswa abantu abomhlabeni. Intercessors ziyadingeka. Sisikhamo okanye yimisebenzi yokholo leyo. Abanye abantu abayazi noba imali iyakwazi uba ngesenzo sakho ngemali yakho uThixo kanti urekhoda kwimisebenzi yakho yokholo. Ngoba imali ayinokhutshwa nangubani bathandekayo, imali ikhutshwa ngabantu abanokholo. Imali abayikho beyazi uba manje ndinikele ngale mali izawubuya le mali multiplied. Ayibona uba ukholo kodwa ngeke unikele uba actually manike kodwa yabona ufuna utesta ubustrong bokholo lwakho, zibona indlela oyika ngayo unikela ngemali uqoba yo uncophekile ukholo. Mama ithi Bible intombi enguMaria yanikela ngehlala lebhastile elaliqalisa izigidigidi kangoba xa iqala ixabiso layo le-perfume babenokondliwa for more than 5 years amahlwempu ngemali yakho. Wakhala uJudas Iskariyothi, yo inkcitho yantoni lena, yabe i-perfume iqhufuzile le ntombazana phezu koYesu. Athi ngeke uthathe le perfume kondliwa ngayo amahlwempu. Yini amahlwempu elihamba kangaka kwenza uwaste engaka? Athi Yesu, you jonge
ngicela usize lamahlweni baba phethwe ngumona umona ufiki madoda ukona bena umona behamba noYesu qobo lwakhe Thomas siyakwethu wena umona unomuntu waba nomoya ingcolo ngabanali uhamba noYesu igadi ekujamele bethu bathi kaloku ugcwele umona ngaphakathi yo ngoba banesibili wena umuntu waba noYesu nyana kaThixo uYesu thoba ngesenzo sakhe lomntana lentombi apho ishunyalo lakhona ivangeli liya kumenshiywa igama lakhe kholo olunemisebenzi awukwazi bathandekayo uthi ukholo lwakho benemisebenzi ngoba kumele maxa kuphakathi kwabantu masele ungekho phakathi kwabo kumane kukodwa kuthiwa kwakukhona udade ubani lapha kwakukhona usister bani apha wayeyenza into yakhe ngiyakathi ukhumbula leyakho imisebenzi yokholo yintoni uthi ungumuntu lo nto uba anyamalale angabikho uvele kulikane njengayo ngakho uphuma ubani akathi wayaphi ubani wakhe abathandekayo abanye abantu bethatha ikhaphi bantu hayi ngifuna uvela ukhe kucatshile manje ucatshele ntoni kwakumadimoni becatshayo ecaweni ufuna unqoloba ucatshile uphobole kafuna uvela bana babale kuxanduva imali yakho ukukhupha imali ecaweni loo nto ikhawunta kantoni kwimisebenzi yakho angufuna ukhoneni Acts chapter 10 uba i-breakthrough yoba athi engowenhlanga abe uzoba ngumuntu wokuqala into yoba ivangeli kaKristu iphume kwi-territory wayeyisekele kuyo kanye i-mentality yamaJuda ebeyisithi isikelwe yona yaphuma ngokathi waThixo hamba Petros uyendlini yendoda enjenganje engikoneli indoda yase-Italy umRoma ithi impilo kaThixo amalizo akho your alms and your prayers sifike sasisithuthe siphambi kwakho ebangayiniki Thixo ngokwenqondo yabantu banamhlanje abathandekayo because abantu banamhlanje bathetha ngento nakoFacebook bathi kuthiwa masizise imali kuThixo kodwa kana siyibona ithathwa yindoda ayinikeza abantu bathatha eliza abantu kodwa uThixo yena ngokunokuthethekile uthi iminikelo yakho oliza ngayo abantu ifike yasisikhumbuzo phambi kwakho kayima sithemba enika abantu angayazi uba xenika lo muntu unika uThixo itsho leBhayibhile ithi uyakuthini ukuthi kubazalwane bakho bese uthi wena thukanisikelela akanombathisa uThixo uthi ayihambi kanjalo ukholo lufile ukholo lungakwazi into yoba libone into yoba nasi sidingo wayebazi ukholo imisebenzi yalo ihamba nezidingo lapho ubona nasi sidingo lusebenze ukholo uyazibona izidingo zikhona kodwa ukwazi money abanye abantu badecide uba ngamaxolo kuThixo ngenxa bantwana le mali oyiswa ile mali ngoba ke isikhuphe tishu never ngoba abagунyileyo nje bagunyela udlizwe ayogunye ishumi akayazi into yoba one day ngokhupha kwakwishumi uxelele ngokhupha kwakwishumi one day kodwa well done tenzeni Thixo wandondla wena ngesishumi sakho ndatsho nakwabo bandlala ihluthi wawuphi alando ukuyenza ecaweni ukwabo bekhona ukudla ungasweleke etempileni yami njengoba uThixo sitsho ngolo hlobo ubusondlala bathanda xa ungafuni ukhupha imali ecaweni ugqibile ukuthi wena mabafe ngoba uThixo sethi mangasweleke ukudla nje bayazi uba ngobani kufuneka bedlile etempileni
uthi wena mabafe abo ufuna badlite kule Thixo mabafe abazobe bayivela imali uthixo lathi ngilambile wena wandipha ukudla ndandisejele wandivelela wena ndandize wanombathisa uthi bobuza bathi hayi bosasikuboneni Thixo athi laa nto beniyenza kwaba abantu bancinci beniyenza kubo so attitude yakho ebandleni uba wenza kanjani endlini kaThixo ngena abantu bebila bathekayo belwela into yoba hayi imali yabizwa ecaweni hayi ecaweni izishumi akazinto lo muntu ingxaki zisidumo esiphila phakathi kwethu asulazi ukhona ikiphambili ngokholo ufuna kumahebe ngokholo uAbraham wathatha okwesishumi kwakhe wakunika indoda engazwabi velaphi what nasishumi sa ngokholo ngoba isishumi sihamba nokholo sesiqhama kanye yimiphumela yokholo sikubona lapha ume ndawo lelikholweni ngokuba ungoyike kuthiwa imali untantazele ulale khona nezishumi zakho ulale khona nomnikelo wakho imali ayayazi uThixo and imali uThixo ibalulekile emsebenzini yakho because ayayazi uThixo uba imali ngumpilo wakho imali uyibilele awusisi imali yakho endlini kaThixo uthi respect kakhulu imali because ayayazi uba impilo yomuntu ngibala kanjalo uThixo wathandekayo ndithi kuwe abantu abathandekayo uThixo every time singena kwelo holo ukukhumbula izenzo zethu uThixo xa singena kwelo holo every day singena akhumbule uThixo uba akhona abantu abenze le nto yakhona kumbuzo wami xa abantu abathandekayo bengafuna ukhupha okwesishumi bengafuna unikela ungangena oh my God ungazithola kanjani izinto ezinhle xa ungafuni imali ibe khona ecaweni because izinto zonke zenziwa ngento abathandekayo ngala naba ukukhuphi i50 rand igama lakho angala naba bekukhona ishumi se10 rand se5 rand esiyasakwa sisebenze apha igama lakho liyavela iyakho la mama ngenxa yokholo wayizisi imisebenzi yokholo ikhona na mani imisebenzi yokholo na worshippers frontliners bathandekayo thetha kakhulu worshippers ekuseni frontliners zime yabantu bethatha nge-worshippers usathane uyazihleli phansi ndiyayazi umnandi bala ndawo ndiyayazi ngixatyiswe kangakanani uThixo indawo ye-worship because usathana wayeyi-worship at the same time usathana kuye bekukhona yonke inhlobo ye-instrument apha kuye emzimbeni wakhe usathana besilapha ayazi uba mandingene ngaleli ikhingokuna ndiyibethele leli instrument ebeyinto yonke usathana ngexesha elinye kakuworship uThixo ebengaveli nje ephethe imicrophone engumhlabeleli ebevele ekhalisa phambi koThixo evele ehlabelela evele egide danisa phambi koThixo ebeyinto yonke ebeyipackage ye-worship xa uthetha ngomquli usathane uvele nyanye kanti soyi aba bantu bazonda kamanga because ayazi uba aba bantu abana benza owona msebenzi udangerous kabi usathane zizilo poison abaqaphelele ubungozi babo kodwa ngabo benza idamage kwi-atmosphere uthi thina sishumayela sebeyenze already damage sebawapharalayizile amadimoni bawaqhiba ikiphambili uDavide wayezele wathathwa ngenxa yesipho sakhe sokushaya uhadi wayozibona sekwibhotwe likakumkani ezobethela ukumkani xa uvuka
loo nto nento inyamalalisayo imimoya emdala anothixo umsindo wakhe wehle abanquli bakathixo basithoba ulaka lukathixo kabebeka kuhle phambi kothixo ngabantu abakwaziyo ukudrowa i-attention kathixo uthixo alijonge ibandla phambi komoya ombi kathixo wawuqosehlele uDavide kosohlele uSawule uDavide athathe into zakhe asayiwathi kakhe imimoya ekhohlakalayo kathixo iswaya konke uthixo ngeke kaloku into yami emnandanga imanye nemimoya emibi yami ngeyam le imanye nandimi asifayise imimoya emibi abe uthixo se-enjoya ukudlala kohati Chile kuseni lamadolana lento bayenza bafuna bayazi ba it is very important emehlweni kaThixo. That is why i-keyboard iyodwa hey abantu bakabathuma izinto bekhona i-keyboard badala bonini yavela into yoba uThixo wayithanda kudala bekhalayo what bonini yavela ebhayibhelini hayi bathelayo bathi abanye manje zii-feelings kasisivumo yokuninzi kakhala i-keyboard akwazi-feelings kandaba indaba yoba le nto ikonetha kahle gqithi kuThixo masisiva uThixo ngathi mninzi ukhona ngoba wayewesehla asifayise ombi abekhona azomamela ukubetha kwakhe uDavide wathi ayinokubethwa kamandi la hathi ogqiba uThixo angaveli khohlwa ngeke libethwe kamandi la hathi kanti uThixo akazuvela Thixo i-worshipers umsebenzi lobathandekayo imisebenzi yokholo bazophumula kuyo le misebenzi ukuthi oh one day you have a worshiper at Bethel. Do you know how many lives ezasindayo ngendumiso yakho? Do you know i-damage awayenzayo uSathane egqini uba ndifuna ummenya phambi kwabantu ecaweni uzalubani ndizobe ndimbethe ngesifo sokuwa okanye ngesifo secala but ngokuweshipa kwenu naqhawula amatyathana nadistepa yonke iplani emnyama. Do you know uzuqomba ukuthi uyihloniphile iweshipa wake wathatha uJoshafat uJoshafat awuzulwa ngoba kukhona efuna ukubonisa yona thatha abanqulu babeke phambili abafaka phambili sadumisa siphethe itsheya kaThixo ngoba kufuneka udumise itsheya ingekho uzolimama angadumisi kuba une-voice itsheya kanti itsheya ikhona zambizwa ngabonwayo zamdumise zanto uJehova othatha indumiso wangena ngokwakhe embazweni this time thina madoda zange wayenza uThixo ngaphambili ebanikeza nje strength abantu balwe kodwa wathi babeka abanquli waveza uyabona ke ngokuthatha abanquli ke ngoku kungena umqobo ke ngoku ngoba aba badizayinelwe mna bakubabona bahlanga uJehova ngene embazweni ngoba qwenga wamenza confused wabulala nabodwa wakuJoshafat esithi uThixo undimangalisa. Oh bathandekayo khulu umsebenzi wokushipha nathi basana ezizona worshippers uzenza uba masibe ne-pride masimonelane iqala ngubani ingoma akalandeli njengamlandeli hayi ubani yasibhidisa no right usathana uyayazi uba uthole i-worshipers ndiyibulele icawe uyothi qala luzoshumayela kufuneka makabethe itsheyi azame ngendlela zonke kunzima abayazi abantu abanqulu loba benza lula kangakanani nathi sibe ne-message yoshumayela ndiyakanje nekuselathi wayidesikathi le nje isitori kasele ezokwenza i-damage umvesi A47 nawe K57 or A47
uyayazi ngoba uhleli phakathi amakhosi yayibethwa indoda endala kuthiwa nguthulane iyayazi uyivitshintshe ithoni uba yes kwenzeka ntoni kubo uyivile uyayazi nathi kuthiwa makayifake pha iphambane thuna manje ibethwa ngumuntu laa nto ngoba kubalulekile ibethwe ngumuntu laa nto othwele ityela kaThixo ibethwe ngumuntu okonektileyo emazulwini azokwazi uyiva ilevel yomshumayeli ngokuyidinga niyikhuphule ngoba ngokubethwa kwayo kukhona i-elevation eyenzekayo nakumshumayeli buyi revelation ngabe seyifuna ulahleka. How many people akwazileyo ubanceda ubetha uhadi yaze yade yabuya i-revelation kulo mshumayeli kumzamo umbhekisha? How many people abasindileyo ngalo message? Jonga xa seluthi berekhoda karekhodi egameni lakhe umshumayeli urekhoda egameni lomuntu okwazile ugenerate i-message yade yakhulu. Imisebenzi yokholo bathandekayo iyadingeka ebandleni kaThixo. Libenefitha ngantoni? Ubenefitha ngantoni ubukumkani bukaThixo ukholwa njalo? Ntona ikhomba ukuthi Thixo kwakundenzela kukho igrace lasindiswa yakholwa yacamla noko ngobukhona bawo abalili bathandekayo ngokukholwa kwakho Thixo ngantani uThixo uthwalisa ngokuthi yo into ayitheni into ayitheni izulu kumele bathandekayo lijabule ngobomi bethu lithi khange kube yi-waste uthatha balomntu azofakwa endlini kaThixo suba yi-waste man no Thixo ndikaze ndife no ndikanesithukutheni sezulwini andikasebenzi andikasebenzi bathandekayo ndifuna uba yingxaki esandleni sikasana nabi yandibaba ungayo ndibamba isikhutshundisa wambona umntu ethwele ibhomba kahle ibambe yo ndiyithini nkosi yam ndidrophe ayizubhomba salidropha uxakiwe kumele kusasana sibe yibhomba esandleni makabi usana mawenze imiseko akothinda wena adiyu ngayibamba Thixo ibhomba ndizayithini le nto aqabi uzokudropha kanjani because the problem is lastly, or not lastly, leadership. Tete watu matatu ay leader no David. Watu wante David esentabeni bale kunyana wakamsolo. Watu guys, ngani khalamanz. Ndela lamanza sekule. Lasebhekele. Lishwa kulapho umkhosi ka-Absalom nowentshaba zethu umekho andiyazi ngaza njani zangathetha la madoda ithi bani ahamba engathi ayemka kanti agqibe ethini yoba ayikwazi le ndoda sesisebenza nayo incane ngawathola amanzi. That's leadership. In leadership ndifana ngokuthiwa abavulanga abanye abantu emabandleni iinkokheli zilizoyika zoyika ikhona leadership zii-frontliners ezo alizwayo nokuthi pastors zii-frontliners kudane ngoya kozele hayi asivule zoyika ikhona la madoda ithi ibhayibhile aya emkhosini ixwayisile afika ngena awakhana aphinda abuya back lokho edropha zakuyo eza namanzi kudala kunanga amanzi hlikazi amanzi apha kade ngokuqhubeka niye kanjani ayicela wathi ngeke ngibasele ligazi leli mhlathi bandla ukuthi longalele zii-leaders ezingakwazi noncama funeka ilida ingesekhunjuzwa uba iyasikhuluphisha ilida ilida iyanikela ilida iyasacrifice for umsebenzi kaThixo ilida kumele iyazi i-leadership is about sacrifice sacrifice jona kodwa abantwana
ngenxa leader nyanzelekile ahlale as a board member disagreement. It's a sacrifice. One day izawukhawuntelwa egameni lakhe emsebenzini yakhe le nto wena wahlala ecaweni kukhona abantu bebehleli only 3 hours wena wahlala close to 8 hours uhlele ecaweni ngenxa useva leadership. It's about sacrifice. Hayile ukuthi uyi-leader kodwa ungumuntu osabotaja abantu leader nabo. Ungumuntu ofuneka lokuvela wena wedwa uclever for leadership. Leadership awukwazi ukukastela ngento oyibambele leadership. Awulithatheli kuzuko leadership lokusithi bengekho ndedwa. Kuba ingenini njengoba ndiyo bela kwesithatha uthi bamba kanti because of you guys I manage uba ndiyenze le nto. Leadership. Lastly, but myself fun. Peacemakers. Ibiza kanjani? Peacemakers siyazidinga evangelini. Peacemakers. Tema njona nathatha into eyodwa nawo bebaninzi nathatha into ekuthiwa nguMordecai eyathi ingarecognize no recognize awubathatha iyabe sihlele esangweni lakwakumkani yeva izimpunity zisithi masimbulala zimbungu umbulala. Ithi iBhayibhile zanga kwazi unyamezela akuvalwa ubukumkani kubhunga bulawe wangena waxela uEsther xelela ukumkani ba aba babili egethini babhunga umbulala wasetha ofenda over ngenene yani babhunga umbulala abantu wasinda ukumkani ngenxa kaMordecai a peacemaker indoda engaziwa negama layo ukumkani. Izikhabo zokholo sikubona ngokuloko uyithibazi ingxabano ebandleni sikubona kwaloko uyi-avoid into elwayo ebandleni hayi abantu boloko belambele bencanela i-fight. Ukudila kula mzalwane sombambile ukudila kulona sele ngulebusathana sidinga i-peacemakers. Dinengxaki nobani abantu babona besenza lento ube sowusithi ungabisayenza kamuhla akubekuxola. Peacemakers. Kanti le yenza iMordecai uThixo uyayazi uba one day usazozwa kuwe. Mamela sometimes yamazi uzenza izinto ungayiboni ngoku imisebenzi yayo ungayiboni kaloku iziqhamo zalento inhle uyenzayo uba ngajongane recognizewa kodwa ngenza into engaka ndiyanikela kodwa kumention obani kuphela kweli bandla ndiyazincama ndihlale endlini kaThixo ndikolophe etempileni ndenze konke into sibe right kodwa andirecognizewa kweli bandla kwenzeka ntothula uqhubeke nokwenza kwakho yazi lapho uzorecognize ngenkani aluthi kumele recognize kala kata urecognize nawe usesidingweni ukwabe nidinga Thixo le intervention kanti kala kata uzorecognize ngalo Mordecai eneyidinga ngenene intervention kaThixo selumnqamlezo wakhe ugqityiwe nokwenziwa uHamani ukumkani uvumile ngobomi babo mabafe. Uthixo wafaka isithukuthezi elodini ebusuku bangabikho ubuthongo kumkani wafuna isikrolo wafuna incwadi yezikronike akayifunde wabona kaluyavela indoda ethiwa nguMordecai uthi umbuzo wakhe uMordecai ezawufa njengomso yena wake wenzelwa ntoni ngoba kuyavela wasindisa ubomi bukakumkani kuthiwa zangenzelwe. Wabuza kwaMamani Hamani ndoda yenze ngohlobo ithi walunga akayibiza gama wasixela zonke Thixo wami imele ithi umsesane wakho kumkani uciba nguye lo mele kumkani iqhatyeliswe kwelakho ihashe lingqwashwe ngendlela yokholo ngqwashelwa ngalo ihashe wathi uhle izosetyenziswa kwelo nto uzokhokhelela ihashe
ube ngongena ezitratweni utsho yena ungena ezitratweni indoda ethile nje ibithayile sithi nanko wenzele inceba ngokumkani unje umuntu owenzelwe inceba ngokumkani umuntu ophakanyiswe ngokumkani wenziwa ngolu hlobo wathi mayenziwe kwelolo tsala ihashe lingqwashe thatha uModekhayi egeyithini umbeke phezu kwehashe umnxibise zonke iziphatho zabo kwenzekeni kumkani ngoba ifikile intervention kaThixo. It's time to reap what you sow. Peacemakers sinangenyawo zethu ukuphilela uxolo bathandekayo ebandleni kaThixo, ukuphilela intoba izimo zibone zilucwangco ebandleni, ukuphilela ubona ibandla liflowa ngemelodi eyodwa, liflowa ngepace eyodwa. Loo nto leyo xa ufike ekhaya kodwa wendala wenze kahle uyilwile ibhethe yoba ibandla nam lingabi zintsanetsa bathanda ekhaya kukho amabandla lapho xa ungena kulo kulaa kona egrupethile, kulaa kona egrupethile sesaziwa izitulo zabo kungawohlala laa kona because kulaa kona kuhlala igruphu kabani ebandleni kaThixo kwenzeke ntoni khange sifumaneke peacemakers instead sinabaphendeleli. Yasixoxa umzalwane bethana ngayo oyi-peacemaker nabo umvile uba lethetha ngobani awudizeke xa uyixele ngoba ndibaleke ngoba heyi kuzokonakala instead uzama indlela yoba makulunge le nto kunoba uyise ngale ndlela uzoyibeka ngalo konakale. Peacemakers sometimes intoni ojonga impilo yakho wena izulu elibenefitha ngayo while you are still walking on this earth. Xa uzijonga nje kathi uba yani izulu loba li-proud ngempilo yami nakathi the way endimkhonza ngayo uThixo noba liphila kuthithizwa uThixo nyani uziva e-honored ngempilo yami or uThixo lesimanga lisithi ndiyazisola ngokumenza abe iphatha lefemeli yamaThixo lo mntu. Iphi imisebenzi yokholo? Iphi imisebenzi yokholo? Ukholwa nje iphi kodwa imisebenzi yokholo? Futhandaza nawe mawukhona usithi Nkosi lendithethwa lapha nami ndiyachaphazeleka and uzimenshina ndiyachaphazeleka kwenyekazi ncede Thixo ndenze ndibe lulutho ebukumkanini bam. Ubukumkani bakho bubenefithi kubukhona bam evangeli ncede Thixo bakhona abakhalisa abamthandaza njena bayotho bakhona you can come forward quickly bakhona babekho sometimes. Thank you Lord. Ake sithandaze sonke sibulele Yesu ngeNkosi avule umlomo wakhe uthandaze